Membro Parlamento Nasional husu Polícia buka tuir autor nebelori kilat tiru komunidade nia Karau iha postu administrativo na Tarbora. Lihusi intervenção iha plenária semana ne representante povo iha umafukun Parlamento Nasional husu PNTL atuhalo investigação ba grupo ka ema desconhecido nebetiru komunidade nia animal iha postu administrativo na Tarbora. Membro parlamento ne hateten precisa investigação klean hodi hatene lolos, autor nebe utiliza kilat hodi tiru komunidade ni animal, tamba acontecimento ne quase bebe ikona. Ne acontece ia grupo desconhecido ida ba assalta ema ne toos e tiru mate população ka komunidade ida ni nia karau ia ni nia toos. Hamutu ki ha karau tolu, husi tolu ne rua maka nia lori konsegue lori halai liu ida maka husik hela i tos naing ne tomandu ni nia tos naing ne narang bio da costa Guzmão husi aldeia Vecado suku Albeu forsek komandante geral fosaio na ia media kata nia orienta ona equipa ida atu halo investigação ba acontecimento ne i grupo desconhecido ne bajo careta pick up ida hodi halo assalto ka tiru karau na ini ni karau infelizmente buat hanes hanes ya acontece ita ne rain se emane ita boti de ba assalta karau ne ma karau to si ha karau na ini karau ni ang ne maka iha kareta signifika ita boti ha osang se ita boti ha osang ita bot la lika halo asang ida ba assalta emane tos tiru emane karau i bengira tos na ini karau na ini ba cheki ni ni fatin sira hetan deita embol ku rua makmono iha tos larang i komunidade hotos naing ne loria na bakeisha iha PNTL kunum balu ema balu ha itelah tene se oknum mo ema nebe mak tiru animal husi itene populasaun sira nebe mak resulta karau rua mate i sira baho kareta ranger azul ida nebe ma depois de tiro comunidade consegue identifica consegue hatene quando do nituir sir halai ho ranger azul sem plat sem ia ninia matrícula careta halai lori consegue lori karaurua acontecimento ne ulu pernah acontece mo si munisipi selo nebe ma deputado balu mo skulia ona iha plenaria ne mebe até agora itare situação ne continua acontece na fati problema magnesio ministro semak belekar kilat ne ita hatene so entidade balu o itania forsa balu mak so bele sira mak ia dire sira ia autoridade ia autorização bele bakar kilat agora se questão da ne ia musu ema utiliza kilat batiru animal sira inau animal usi população sira o se interne preocupante ita ting hare konaba regra ba utilização arma e mais por outro lado banal emania sasang e oho animal ser sel nebe mahen bata ma consegue tiro balu mebe so consegue lori ma crua de acontecimento é ma desconhecido tiro mate comunidade nia karau hamutuk tolu acontece ia aldeia Fehurin suku Umaboko posto administrativo na Tarbora ia loron ruanulu resintolo fulang ne. Enquanto o comandante geral PNTL e comissário Faustino da Costa orienta no coloca ona equipa serviço inteligência PNTL nian hodi buka tuir ema desconhecido ne betiru mate comunidade nia karau. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.